Marzyłam o tej pracy od samego początku. Powiedział mi: idź, bo jak nie teraz, to kiedy? I ja za tę możliwość jestem bardzo wdzięczna przede wszystkim też sobie, że zrobiłam ten pierwszy krok. Myślisz o pracy na pokładzie samolotu? Chcesz wiedzieć, jakie wymagania należy spełnić na stanowisko stewardessy i stewarda? Mam na imię Julita i w dzisiejszym odcinku Poznaj Załogi LOT opowiemy o rekrutacji. Swoją historią i wskazówkami podzieli się Ola Sulej, szefowa pokładu i instruktorka w dziale szkoleń lotu, a prywatnie lektor języka angielskiego. Ola, bardzo miło Cię widzieć i cieszę się, że porozmawiamy dzisiaj na ciekawe tematy. Bardzo się cieszę, że będę mogła poopowiadać trochę o rekrutacji, a także podzielić się swoją historią. Dziś na co dzień łączysz dwie funkcje: pracę na pokładach samolotów lotu oraz bycie instruktorką, gdzie przekazujesz swoją wiedzę swoim koleżankom i kolegom. Ale jestem ciekawa, jak wyglądały Twoje początki, jak zostałaś stewardessą? Pracę w liniach lotniczych rozpoczęłam w 2018 roku, a moja droga była dosyć długa, nieoczywista i pełna przygód. Marzyłam o tej pracy od samego początku. Od kiedy tylko mogłam świadomie powiedzieć, co chciałabym robić w przyszłości, to właśnie mówiłam, że moja droga będzie związana z lotnictwem, że bardzo chciałabym być stewardessą. Kiedy skończyłam studia w Dęblinie, miałam już bardzo prostą drogę do tej rekrutacji, bo przecież już skończyłam 2 kierunki studiów i podjęłam pracę w innej branży. Zostałam asystentką zarządu. To jest chyba taki już czas dla mnie, pomyślałam, gdzie warto byłoby jednak osiąść i zrobić to wszystko zgodnie z takim społecznie uznanym porządkiem. I nastał taki dzień, gdzie po prostu wstałam, porozmawiałam z przełożonym, który wtedy wykazał się olbrzymim zrozumieniem dla mojego marzenia, który powiedział mi: idź, bo jak nie teraz, to kiedy? Złożyłam wszystkie niezbędne dokumenty i czekałam na wynik wstępnej weryfikacji. Złożyłaś dokumenty, zostałaś zaproszona na rekrutację. Jak to wspominasz? Jak to wyglądało? Znalazłam się tutaj, w tym budynku, w którym właśnie teraz się znajdujemy, pierwszy raz w życiu tak naprawdę. Na spotkaniu ze mną była cała masa osób, które były bardzo doświadczone. Dla nich to już była któraś z kolei linia lotnicza. Czułam, że co ja tak naprawdę zrobiłam? Na pewno nie mam szans, a mimo to udało się. Chciałabym, żebyś mi dziś opowiedziała o procesie rekrutacji. Za chwilkę będę już musiała szykować się do pracy, ale mam pomysł, możesz mi potowarzyszyć. Super. Zacznijmy od wymagań do pracy w tym zawodzie. Na co zwrócić uwagę? Do pracy w zawodzie tak naprawdę potrzebujemy mieć wykształcenie minimum średnie ze zdobytym świadectwem maturalnym, znajomość języka polskiego oraz angielskiego na poziomie B2. Inne języki będą dodatkowym atutem. Należy umieć pływać oraz budować relacje. Jest to praca w grupie, więc poszukujemy także osób, które w tej grupie potrafią pracować. Ola, zaczęłaś pracować na pokładzie, jak miałaś 27 lat. Czy w takim razie są jakieś limity wiekowe dla przyszłych stewardess i stewardów? Nie ma górnej granicy wieku. Aplikować może każdy, kto ukończył 18 rok życia. Ja zaczęłam latać w wieku 27 lat i dla mnie wtedy to był taki bardzo już poważny wiek. A teraz pracuję zarówno z kolegami i z koleżankami, które dopiero co ukończyły 18-19 rok życia, ale także z osobami, które mają 47 lat i dla nich to jest też pierwsza praca lotnicza. Czy stewardessa lub steward muszą być wysokiego wzrostu? Nie ma ograniczenia, jeżeli chodzi o wzrost. Każdy wzrost jest mile widziany. Czy wymagane jest doświadczenie zawodowe lub specjalnie skończony kurs? Nie jest wymagane ani doświadczenie zawodowe, ani żaden specjalnie ukończony kurs. Należy pamiętać o tym, że każda linia lotnicza ma swoje procedury, których na pewno będzie chciała nauczyć przyszłych załogantów i załogantki. Więc wszystkiego dowiedzą się na szkoleniu podstawowym po pozytywnym przejściu etapu rekrutacji. A co w przypadku, kiedy kandydaci nie mieszkają w Warszawie? Miejsce zamieszkania nie dyskwalifikuje z udziału w rekrutacji. Należy jednak pamiętać o tym, że każdą operację lotniczą rozpoczynamy w bazie w Warszawie. Pojedźmy już na lotnisko. Jasne. Powiedz mi, jak wygląda sam proces rekrutacji, z ilu etapów się składa? Proces rekrutacji składa się z kilku etapów. Przede wszystkim sprawdzana jest znajomość języka angielskiego, ale także umiejętność pracy w grupie, a także komunikatywność i otwartość na rozmowę oraz kreatywność w znajdywaniu rozwiązań. A jak najlepiej przygotować się do rozmowy rekrutacyjnej? Czy masz jakieś swoje triki na stres?
Stres to na pewno duża przeszkoda, natomiast jest to naturalna reakcja organizmu. Myślę, że nawet trochę potrzebna nam na co dzień. Jeżeli chodzi o takie moje porady i to, co mi pomogło, to na pewno takie wyciszenie się tuż przed wejściem na salę, pozbieranie swoich myśli, pomyślenie sobie o czymś bardzo pozytywnym, postaranie się przypomnieć sobie te wszystkie momenty, w których daliśmy radę coś zrobić i po prostu iść i to zrobić. Chodź Julita, może wejdziemy do środka. Super. Czy jest wymagany jakiś określony dress code na rekrutację? Nie ma określonych wymogów, natomiast na takie spotkanie należy na pewno przyjść w stroju biznesowym. Ja pamiętam, że miałam z tym niemały problem, bo od razu chciałam się przebrać za stewardessę. Natomiast pamiętam, że postawiłam na ciemną spódnicę ołówkową do połowy kolan, ciemną marynarkę i niebieską koszulę. I tak pamiętam, że poszłam na tę swoją pierwszą rekrutację. A gdzie odbywa się rekrutacja? Odbywa się ona po części online, a później w siedzibie firmy w Warszawie. I w jakim języku odbywa się rekrutacja? Rekrutacja odbywa się w języku polskim, natomiast język angielski weryfikowany jest podczas testu i rozmowy z lektorem na oddzielnym spotkaniu. A czy osoby, które nie przeszły rekrutacji, mogą próbować ponownie? Oczywiście, po 3 miesiącach od udziału w rekrutacji można próbować ponownie. Język angielski to język lotnictwa, jego znajomość jest obowiązkowa. Jako lektor języka angielskiego na pewno masz jakieś wskazówki dla przyszłych stewardess i stewardów. Myślę, że z doświadczenia taki główny kłopot, jaki mogę od razu zdiagnozować, to jest bariera językowa oraz jakby taki lęk przed mówieniem, który można bardzo łatwo pokonać tak naprawdę. No, mówiąc do siebie, opowiadając sobie samodzielnie jakieś historie, powtarzając po tym, co usłyszało się w filmach. Chodzi o to, żeby po prostu przyzwyczaić się do własnego głosu w języku angielskim, do tego, że go słyszymy mówiąc, po to, żeby się po prostu na nim nie skupiać. Jakich rad udzieliłabyś osobom, które myślą o tej pracy, ale wciąż boją się spróbować? No właśnie, ja chciałabym, żeby wszyscy aplikowali teraz, zaraz, od razu, żeby nie odkładali tego na później, bo to odkładanie później kończy się tak, że jest tylko trudniej, że jest to tylko bardziej wymagające. Życie poukładało się samo tak naprawdę, kiedy to już ja byłam szczęśliwa, więc warto zacząć od siebie, warto zacząć od układania swoich marzeń, od spełniania swoich marzeń. I ja za tę możliwość jestem bardzo wdzięczna przede wszystkim też sobie, że zrobiłam ten pierwszy krok i że w końcu, ja przepraszam, no nie było to takie dla mnie łatwe, naprawdę. Chciałabym objąć tę Olę z tamtego czasu i po prostu powiedzieć jej, że na nic nie jest za późno, na nic nie jest za dorosła, na nic nie jest za, mogę tak powiedzieć brzydko, za mało utalentowana. Ze wszystkim sobie poradzi i jest takie miejsce dla niej na świecie, w chmurach akurat, gdzie będzie się spełniać i gdzie wszystko się poukłada, jeżeli zrobi już ten pierwszy krok. Dziękuję Ola, że podzieliłaś się swoją historią, swoimi emocjami. Wiem, że oprócz bycia szefową pokładu jesteś też instruktorką i szkolisz nowe pokolenie i też osoby, które wciąż latają. Powiedz z Twojej perspektywy, dla kogo jest ta praca? No właśnie, to jest praca dla osób, które chcą się rozwijać na pewno, bo ta praca daje też możliwość do poszerzenia horyzontów. Dla osób z wysoką kulturą osobistą, ponieważ pracujemy w zróżnicowanym środowisku, oczywiście musimy umieć zachować się w każdej sytuacji. Dla osób odważnych, otwartych, uśmiechniętych, chętnych do pracy zespołowej i myślę, że to jest tak naprawdę klucz tych umiejętności, a cała reszta przyjdzie z czasem. Tutaj my wszystkiego nauczymy i wszystko na pokładzie pokażemy. Omówiłyśmy proces rekrutacji, opowiedziałaś o swojej wzruszającej historii i na koniec chciałabym Cię zapytać, co najbardziej lubisz w tej pracy?
Najbardziej w tej pracy lubię tę nieprzewidywalność. Przez cały czas muszę być przygotowana na zmianę w grafiku, na zmianę kierunku, na zmianę załogi. To jest coś, co mnie osobiście ekscytuje. Bardzo lubię, kiedy mogę pomóc, więc bardzo lubię kontakt z pasażerami. Bardzo lubię to, że na co dzień poznaję setki osób. Mam możliwość porozmawiania z niektórymi osobami. Mam możliwość poznania świetnych historii, otworzenia sobie jeszcze bardziej horyzontów na świat, więc to jest coś, co ja w tej pracy uwielbiam. Za chwilę dołączy do nas Twoja załoga, dlatego ja chciałam podziękować za dzisiejszą niezwykle inspirującą rozmowę. Bardzo dziękuję i mam nadzieję, że udało mi się rozwiać wszelkie wątpliwości. Praca na pokładzie to Twoje marzenie? Podziel się w komentarzu. Jeśli spodobał Ci się ten film, daj nam łapkę w górę. Subskrybuj po więcej ciekawych materiałów i do zobaczenia w kolejnym odcinku.